Okei, tere! Siin on Rebane 2001 ning täna ma siis otsustasin teile näidata, kuidas te saate siis nii ägedat YouTube'i chati enda livestreamidesse nagu mul. Ning nagu te võite siis näha, siis mul on siukene chat minu livestreamides, mis on palju ilusam kui see YouTube'i default jama. Ja nagu näete, siis siin on see chat ja mulle see chat täitsa meeldib. Niisiis peale selle, et see chat näeb ilus välja, on sellel muud head asjad ka. Näiteks võtab see palju vähem arvuti võimsust, et näidata siin seda chati. See on eriti kasulik neile, kellel siis on halvemad arvutid. Ning lisaks sellele siis näiteks peidab automaatselt kommentaarid ära, mis sa kustutad, või kui sa kellegi bännid, see peidab automaatselt nende kommentaarid ära. Mitte näiteks seda teksti, et see tüüp bännis selle või midagi sellist. Nii. Ja seda on tegelikult palju lihtsam lisada, kui arvata võib. Niisiis, esimese asjana on sul siis vaja leida üles sinu chati see link, nagu näete seda siin. See lingi leidmine on väga lihtne. Sa pead tavaliselt lihtsalt minema enda streami ja vajutama pop-out chat või mis iganes nupp see seal on chati juures. Ja saad siukse lingi ja siin on siis chat. Nii, ja nüüd sa kopeerid see lingi, lähed OBS-i. Ja siis näiteks, ma ei tea, teeme siia mingi lihtsa näite. Oletame siis, et siin meil on siis mingi gameplay või midagi. Nii, ja me tahame siia kõrvale siis chati. Nüüd chati lisamiseks me lisame siis uue source'i, paneme see nimeks siis, või mitte nimeks, võtame siis browser source'i ja paneme siis siia selle URL-i. Ning siit vali endale sobiv frame rate, kui sa streamid 30 kaadrit sekundis, või kui su arvuti on nõrk, siis vali 30, aga kui sul on parem arvuti ja sa streamid 60 kaadrit sekundis, siis kirjuta siia 60. Ma arvan, et seda te võite siis muuta endale sobivamaks. Nii, ja nüüd, kui te võite dock, siis nagu võite näha, tekib siia see YouTube'i chat. Aga nagu näha võite, siis see chat on vale suurusega, siis seda parandada tulete siis properties ja panete siis õigeks need. Mina näiteks panen siia 600 korda 1080. Ja see on õige suurus. Ja te võite siis eksperimenteerida nende arvudega, et te leiaksite enda õige suuruse. Nüüd, nagu näete, see on ikkagi see YouTube'i tavaline chat, mis on üpris kole. Nii et selle jaoks me läheme sellise lehele nagu chatv2.septapus.com. Ma panen selle lingiga descriptionisse, et ei peaks siis siit kitsitama ja vaatama, mis siin kirjas pisikesed on. Aga põhimõtteliselt siin sa saad siis enda chatile stiili teha. Siin on lihtsad asjad, sellega saad näiteks panna, kas siin on ääred ümber, äärete suurus, värv. Põhimõtteliselt siin kõigest te peaksite ise ka aru saama, ma loodan. Kui ei saa, võite alati kommentaarides küsida. Aga igatahes ma annan siis mõned soovitused. Näiteks esiteks, et peitke need avatarid ehk siis inimeste profiilipildid, sest seal võib olla ebasobimatut sisu. Siis muutke kindlasti fondid ära, sest need fondid on kind of koledad. Ja te võite ignoreerida kõiki asju, mis on nende superchati või sponsorite või asjadega. Sellepärast, et te arvatavasti ei kasuta neid. Need on siis YouTube'i donationi moodi asjad. Nii. Siis üks asi, mida te võite veel teha, on see, et te panete endale taustavärvi. Ning lisaks te saate siis panna erinevatele rollidele eraldi taustavärve. Näiteks saate moderaatoritele panna mingi rohelise taustavärvi või midagi. Aga mulle meeldib lihtsalt jätta üks ja sama taustavärv. Ma ei kasuta kunagi täiesti musta. See värv ei ole küll nüüd kõige ilusam, aga vaatake. Midagi siukest. Ning siis te saate siia ka animatsioone panna. Et need kas feidivad või siis slaidivad sisse või mingi siuke jama. Aga põhimõtteliselt ma arvan, et te saate ise hakkama nende seadete muutmisega. Nii et nüüd, kui teil on kõik seaded ära valitud, tulete te siia alla ning võtate selle teksti, mis siin on, ning kopeerite siis kõik selle teksti. Lähete tagasi OBS-i ja siis siin OBS-is siis te tulete siia browser source'i, võtate siit alt, veel te ei näe, aga võtate siit nüüd properties. Ja siin kohas, kus on kirjas CSS, te panete siia siis selle koodi sisse, mille te kopeerisite. Ja nüüd, kui vajutame OK, siis nagu näete, tuleb meile siis see vinge chat.
Nii et ma loodan, et ma siis aitasin teid. Ma loodan, et te teete siis vingeid striime ja et minust oli ikka kasu, aga aitäh, et vaatasite. Head aega! I wish I was a little bit taller, I wish I was a baller, I wish I had a girl